Damba, n kpɛla yi yiŋ maa ni ka bɛ ti yɛma ni a be a ma yiŋ ŋɔ ni n-kɔra, ka n yɛn chɛ ka n kana ti nya. Nabi ŋun daa kani maa m bi bɔri ka di deei di gɔn daɣira ka di zuɣu n ku chɛ ka maŋmaŋ yina ti deei nti gbaya kɔrili maa. Amaa wula alaafee ka a ti zaŋ ʒibila maa? N alaafee. Yɛlimaŋli damba, ti tuma taali pam. Ti mi ni tuma taali maa, yɛlimaŋli a ni daa be ti kɔbili ni, a daa kpaŋdi a maŋ pam, ka sokam mi ni a kpaŋdi a maŋ ti ti, ka di wahala, a daa di wahala pam n-ti ti. Di nyaaŋa ka ti ti yɛn yo a samli, ka bi yo a din viɛla, ka zaŋla din be n-zaŋ yo a samli. Ka n ni kana ni ti yɛl a ka a lee chɛ ti taali m-paŋ ti. Alahichi doro maa n-labina, ka n ni kana ni ti yɛl a ka a lee sɔŋ ti ma alahichi doro maa chɛ ti taali paŋ ti zaŋ ba zom Naawuni. Ti ni kul lihi hali n-gili ti bi mi ŋun yɛn sɔŋ ti. A ninni ka ti kul lihira nyini n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn faai ti bahi, ka n ni kana ni n ti paagi a. Ka di zo Naawuni ka kana ti lihi alahichi doro maa ti ti. Man bi n gbubi yi taali duniya ŋɔ ŋuna aba daba ala ka ti yɛn niŋ dunia ka yɛn chaɣiri kpɛ ti la di zuɣu man bi n gbubi yi taali ma ni tooi yɛli ni kaman yinim gba di tu ni n puhiya pam domi yi dahili barika ni ka n ti nyɛ dee paɣ suŋ paɣ so ŋun kuli saɣi deegi m ba noli ŋun saɣi deegi n noli di zuɣu di yi pa yi dahili barika ni lala paɣa maa n daa naan ku deei naan ku nyɛ o to di zuɣu m ma man bi gbubi yi taali Eh, a yɛn alaji doro maa n-labina bee o? Di zuɣu n-tahi ma na bee o? To di pa taali. Bɛ so ŋun sa ku yɛn ne ŋɔ Naawuni gafara n-sa n kana ti nya. Di zuɣu di kura din nyɛ dooshee Naawuni yiko puuni. Kuma a wumya bee o? Biɛhisi n-sa n kana yaa. To di nyɛ shɛm. Oi! Wuntia ka wula yaa zaŋ n saɣima niŋ ka n kpahili ka chaŋ Tamale. Ehe to yi nyɛ binshɛɣu zuɣu ni chaŋ ti yɛri dagoya maa bee a yi nyɛ dakoli Di tu ka ti bi yurimi ka yiri yɛltɔɣa maa. Asiba mahali m-bala maa ka wɔɣilili maa niŋ ma saɣituliga ni bira ʒiɛri ni n kpahi li ka chaŋ Tamale nti tum tuma nimaani. To di ni nyɛ dakoli din nyɛ ma ni ni kana asiba mahali ŋɔ n na nyɛ saɣim maa ʒii. To di zuɣu a yi nyɛ dakoli nyin kpaŋ a maŋa ka a leeg o yɛla maa ka chɛ zaa chana. Ah! Kai ŋuni n-tira a niŋ alibarika niŋ a ni insha Allahu. Ah! Damba a kpiya a mini a balibu zaa kpiya a balibu zaa naaya man ninkurigu ŋɔ ka n ku di wahala n kana ya. N ti bola ka a yɔhim ma ka bi kana hali ka alahichi ti kpira a mini a baribu zaa naaya. Damba a kpiya a ŋma ʒiri. A nya din chɛ ka n yɛli ni a ŋma ʒiri maa? Di pala binshɛɣu n-chɛ ka n yɛli ni a ŋma ʒiri maa. A nyɛ damba. N yɛrila tiŋ naa, ma tiŋ naa paɣa n-nyɛ ma. Di zuɣu ka n yɛla ni a ŋmala ʒiri maa. Di zuɣu naa maa, o bi bɔri binshɛɣu din damdi o bia maa. O kul bihimbihinla o bia maa n-si ʒili, ka binshɛɣu ka zuɣusaa diri o bi ti ya ni tiŋgbani ni. Di zuɣu ka n yɛla ni a ŋma ʒiri maa. Nyama n kana yaa, a nya a yi dan doro maa, n yɛrila alahiʒi. Damba daa naan kana ti tib o. O paɣa maa n-daa yɛl o ni o di wahala tin ya pam ni di mi nyaaŋa ni yi bi niŋ o aliheri shɛli ni di zuɣu ni o di kana ti tib a alahiʒi. Di zuɣu ni yɛra maa ʒiya ka damba taali n-nyɛ li. O paɣa maa taali n-nyɛ li. Ŋuni n-ti a laya! A laya! Ka bɛ bɔhi wula ka ti yɛn niŋ? Damba, alaafee ka n zaŋ a yi mɔɣu kpaŋ maa. N yɛrila n dapala, a paɣa. A ni bo hal ni zuŋɔ tamaha shɛli kani. O mi ni kuna ŋɔ maa, o kuli bi yuui, o gari yuma ayi. A daa bi nya n daa yɛn yi n-chaŋ ka n yɛla, Yaa kpaŋ maa maŋa, a yi ti yɛn kuna ka a ʒi paɣa maa. Ti daŋ ŋɔ maa kpibu zuɣu ka n daa yɛla ni a kuli ka n yɛn ʒi paɣa maa. A mi ni ʒi paɣa maa hal ni zuŋɔ dɔɣim kani. Di zuɣu m bi gbihira. A tizɔhi ŋɔ maa, bihi ayi ŋɔ maa, pa bihi m-bala, a gba nya ba. Yino maa o ka alaafee, ŋun bala ŋun chaŋ ti zaŋ o maŋa n-kpɛhi vari ni. To di zuɣu nyin ninni ka n yuuna. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa a ni yɛn niŋ shɛm ka a paɣa maa ka o nyɛ bia ʒili o naba zuɣu nyin niŋ ma. Di muɣisiri ma pam m bi gbihiri yuŋ. Zuŋɔ a yi bi dɔɣi hal n yi kani ka a di nam maa, a pala ŋun yɛn yuui bɛ nyaŋa. To di zuɣu n di bɔrimi ni ti yi kpaŋ ŋɔ maa na ka ti gbaai shaawara ti ni yɛn niŋ shɛm ka a paɣa ŋɔ maa dɔɣi. O yi dɔɣi, o yi daŋ dɔɣibu pumpɔŋɔ, bihi maa, a tizɔbihi ka a yɛn dɔɣi maa, bɛ mi galisi, ŋunkam yina ni o tuhi a, o gba yɛn lihirila a nyaaŋa la ka kɔŋ a tuhibu. To di zuɣu yuli n di zuɣu m bi gbihira damba. Baba, Naawuni zuɣu paɣa maa dɔɣibu maa ni o bi dɔɣiri maa di muɣisimi gba pam. Yuŋ yi paai man gba bi tooi gbihiri bɛ maa zuɣu. Ka n labina ti yuli ka o kuli je n daa kuli yɛl o ni yi yim ti n zu dunia nyaaŋa. Ka n yɛl o tiŋkpaŋ ka ti be ŋɔ maa. Tiŋkpaŋ mi di biɛhigu be di ko ka chɛ fɔŋ. To di zuɣu a yɛn zaŋdi fɔŋtali adiini adiini ni binyɛra ŋɔ maa n-daa zaŋ kpe ti. Lala dɔɣim dɔɣim maa di niŋ ti tom pam babu ka o bi bɔri ni o wum. Ka n yɛl o. A nya ban gba ni niŋ ŋɔ maa, Naawuni ka ban gba dun bahi ka niŋ lala binyɛhiri ŋɔ maa. Naawuni zuɣu baaba ka yɛli bia n yɛl o a yi ti dɔɣi ba ka o zaɣisi ni o gbubi. To di zuɣu gbubi dɔɣiri ŋɔ maa chɛ kaman man gbihi a yi ʒini Naawuni zuɣu a ni kul yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa gba zaa kul yɛli. Ŋun dee bi wali n-dɔɣi kai ka a shiri n di nim ŋɔ maa n-ti kani n-ti ma dee yɛtɔɣa. Di zuɣu kpaŋ maŋmaŋa ka a yɛl o yuŋ ŋɔ. A ni yɛli maa n wumli. Hɛn, di biɛhigu be di ko ka chɛ fɔŋ ni. Ka amaa saha ti kuli beni, nyin gba ni tooi kuli boli. Tɔ, Naŋ ŋɔ n tibiri a bindirigu na ti zaa. Yɛlimaŋli. To di zuɣu ti kuli kana lala maa, a gba kuli zaŋ o ni ʒi o n-yɛl o pahi. A ni yɛli ŋɔ maa, yuŋ ŋɔ o yi zaŋ bindirigu kpɛhi na, ni baŋ ni yɛn yɛl o shɛm. A wumya boo? Ɛɛn. Ka chɛ bini maa di muɣisi ma pam. Di mali muɣisi o. Tuŋteya, tin sa kanna ka bia shɛba voli a sambani maa ni maa, a dee ka bɛ sa yɛn yɛlimi ni bɛ yɛn laɣim mi? Ka ban ʒili tia maa gbuni. Bana. Bɛ sa yɛn laɣim mi, man sa ku kanna ka bɛ taɣi ma sali. Ni Ni m mini a ni chana, ni a mihiri a nini, ni man mi n-larigi m mini n suhu ni man ka bɛ pɔri. Bana. Ka n sa yɛli ba di saha, bɛ ya bi paai bɛ nini ka chɛ ti, ya ka bɛ bi laɣiri bɛ ni ti. Ŋuni n-tira? Ka wula ka ti ku gbubi m ba yaa ma yaa diri fiila maa ka a yaa kuli fo n-ʒiya hal n ti kuhiri gba? Bo m-muɣisi boli kani? M biɛbu maa maŋmaŋ nyɛ binshɛɣu din muɣisi ma. A mi ni niŋ amiliya di yi kuli bi yuugi amaa di danigina, di danigiya ha ka n sɔŋ Naawuni. N yidana maa mi mini o ba maa bɛ ni wuhiri ma yurilim shɛli maa, bɛ wuhiri ma mi maa ni n dɔɣi bia zaŋ ti ba. A nyɛ ŋun shiri ku yɛn beni ka bia kani, ma bi maŋmaŋ nyɛ ti ni lan nyɔri ma. Di zuɣu m bi yurimi ka ʒiya kuhiri ma. Yi ku teei yɛli gaŋ ŋɔ maa kɔŋko zuɣu m bi yurimi ka nintam yiri n ninni na. Ŋuni n-tira pahi n suhu ni. Zaŋ binshɛɣukam ti n Duuma Naawuni. Chɛɣu ti zaŋ ti o ka ku suhir o. Naa maa ŋuni n-tira. A saha n-na bi paagi. A saha din dee ni paagi. Bihi ka a yɛn dɔɣi gba ka ni bia. So pa n suɣili di kuhira. Di chɛɣu ŋɔ maa muɣisa. Nyahi maa ninni n je ni n-nya a ka a kuhira. N je ni n-nyari a ka a kuhira nyahi maa ninni. O ni tira. Daɣila ŋɔ zuɣu ka a kuhiri maa. Mani yi ko n yɛla a ni n yi sɔrila a suhi ni n yɛla. Di zuɣu nyɛma pahi n suɣilo n yɛla mi mali n kpeen so n lahi baɣa ma o ne pam o ne pam ti yi ku chaŋ binshɛɣu kam a yi bɔri ni o niŋ ti o yɛn niŋmi ti a ka so bi yɛla a ni ti ni be tiŋkpaŋ ŋɔ maa tiŋkpaŋ biɛhigu beni mi ka chɛ fɔŋ biɛhigu m pa shɛli daadama ban be ya ŋɔ maa tiŋkpanima ŋɔ ŋɔ shɛba n gbuba bɛ lihimi ni kamani A yidana maa mini o ba maa bɛ ni yuri a ti paai paari shɛli maa, bɛ mi naan dɔɣi bia, di zuɣu ka bɛ m pa shɛli, di zuɣu ka niriba n-yiɣisi zani a zuɣu n-chɛ ka a bi dɔɣiri maa. Di zuɣu mali n yɛl a mi ka ti chaŋ baɣa maa sani, baɣa maa sani ti ni ku chaŋ nini pɔbbu ni neebu, a yɛn zalila a puli. kuna ti dɔɣi ka shɛli shɛli bi niŋ a. Tumteya! A mi mi ni musulim maŋli n-nyɛ ma? Eh? To a nya a yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, chɛ ka di zani tariga. A yi ti ba n chɛ ka laa fiila ka di yina a noli ni, Naawuni zo ni chɛ ka bihi ka bɛ bela a kulisi a yi shɛli la. Tumteya a bi zɔri dabiɛm. Tumteya, fiila bɔ a ti di shɛm maa? A chɛ a dabiɛm gbaai ma pam ni fiila shɛli a ni di maa. Bɔ a ti yɛli lala? Nyini n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn pahi n zuɣu ka ti tur o suɣilo, ka suhira ka n Duuma Naawuni ti tooi di. Ka a ti kul yɛli yɛtɔɣa maa bahina kpajaɣiriga ka ʒiya ka dabiɛm bi mal a. Maa bi mali. N ku yɛn yɛli ka vi bi mal a, ka a mi naŋgban kpiba ka di bi sɔhira, ka a kul yɛli li bahina ni o chɛ ka a mali a baɣa so ŋun mi nyɛ baɣa. Ŋuni n-nyɛ baɣa? Ma mi lala baɣa maa gba dumi baŋ Duuma Naawuni ka tumdi o tuma maa. Baɣa ni tooi tumdi tuma ka bi dum baŋ Duuma Naawuni ka di lee nyɛla o yiko di nyɛla din sani. A chɛ vi ni dabiɛm gbaai ma pam. Tuŋ teeya kuli mira chɛɣu zuŋɔ zani a tariga ka a ti lan yɛli lala yɛtɔɣa ka bi bɔhi a suhi. Chɛɣu zuŋɔ zani a tariga ni a ni di fiila shɛli maa ni baɣa. Bɛ daa ni gaafara. Bɛ daa ni tiri a yim yɔ. N bia ni ŋuni m-bala? A maraba? N goya. A ba n guhi a kpe. A yɛlindina paama yɛn ka n kpalim Ŋuni la yɛli ba? Ai. Yaa labigirili ka ʒini ma. Yɛlindina paama a bi nyaɣiŋ gu ma ji. Niŋ maa chandi. Kpamba paɣa maa. O ku kanna nti nyɛ paɣa puya. O lurimi. Ka dɔri shɛli din mali o maa. Naawuni ni ti bia maa alaafee. Naawuni zuɣu o dɔro maa yaa, di ku zaŋmi ku bɔbi ma ka nyɔɣu ni dɔro la. Domi bia maa ni be biɛri shɛli ka dɔri shɛli gbaagi o ŋɔ maa, Naawuni ni ti bipuɣiŋ maa alaafee. Bi so mi. Naawuni ni ti o alaafee. Bia maa o tiri niriba jilima pam. Naawuni ni ti o alaafee. Naawuni zuɣu. Amaraba. N chɛrimi na wum yɛn gbubi damba paɣa maa yɛltɔɣa, o doro maa yɛltɔɣa. Ka daa yi niŋ bi tɛhi ni o ni go n-yuugi maa, o ni go n-yuugi shɛli ka bɛ dɔɣiri maa, din tooi ti o lala bini maa. Lala, to Naawuni ni ti o alaafee, na ti tamla naani ti bipuɣiŋ maa alaafee, dama bia maa wolidiri niriba jilima pam ka doro ŋɔ maa ti yɛn gbaagi o maa. To amaa man daadua zaa nyɛla Naawuni chɛ ka bia maa ka o dɔɣi, dama bia maa yi bi wali n-dɔɣi ka damba ba ŋɔ yi deei o saɣi n-saɣi n-zo baani, Naawuni zuɣu o deei o saɣi n-saɣi ka damba ʒini gbana ŋɔ zuɣu, Naawuni zuɣu damba ni kpi. Damba mi yi kpi bɛ dundoli maa di gbarigimi maa, dama damba n-nyɛ ŋun gbubi dundoli maa. Ami! Naawuni beni, Naawuni ni ti o alaafee, ka ti chamiya bɛ o. Ti chama, dama ti yuuya pam ti ni ti ʒini shɛm ŋɔ, m ma bini guhi ti yi. Ŋuni n-tira? A yɛn dihi ma la vi? A yɛn dihi ti la vi? Ŋuni n-tira? Bɔhimi a ma, man ni ku niŋ a maamiliya, o bi tuug o naba ka kpaŋ a puli n-dɔɣ a ka dɔɣ a tizɔbihi ŋɔ. Ba ŋuni n-tira? Ka bumbala ka a niŋ amiliya ka di ti kuli danigi ŋ-ŋɔ, ka lahinli shɛli kuli kani. A ni yuuni a yidana maa mini o ba maa bɛ ni jɛmdi ti jɛmdi shɛli n-niŋ ti aliherinim ŋɔ maa zaa, a tɛha ni bɔ zuɣu ka bɛ niŋdi maa? Bɛ niŋdila ŋ-ŋɔ maa zaaha domi a dɔɣi bia ti ba. To ka zom Naawuni zuɣu niri shiri kpɛhiri a vi ŋ-ŋɔ, ka a zaŋ a bia ti o ka o kpɛhiri a vi ŋ-ŋɔ. Ka, ka, ka minamina kuli kani, laanli kani balinte a ti dɔɣi bia ti ba. Wuni n-tiri a yɛn dihi ma la vi, a yɛn dihi ma la vi. M baaba, di pala n gba zaa yurilim nyɛli ka m bi zaandi puli maa. N tɛha puli ŋɔ zuɣu yuŋ yi zibi m bi lan gbihira. Dama n gba zaa nya n yidana maa mini o ba maa bɛ ni yuri ma yurilim bɛ ni wuhiri ma yurilim shɛli maa. Hal a yi kpɛna tiŋ maa ni zuŋɔ di ŋmanila mani n-nyɛ naa tiŋ maa ni. Naawuni n-na kuli bi ti ma dɔɣim maa, di pala kaman di n suhuyurilim nyɛli ka n na bi dɔɣi maa, ka chɛ bɛ ni wuhiri ma yurilim shɛli maa, di ku saɣiya ni n gba zaa dɔɣi bia ti ba, ka yurilim maa ka di kpaŋsi. Tɔ amaa din nyɛ Naawuni yiko maa din ʒiya ŋɔ, yuŋ yi paagi m bi gbihira, aduanim kani ka m bi niŋda. N yi ku puhi jiŋli ka ku ʒini jiŋli gbaŋ zuɣu, adua ŋɔ dɔɣim ŋɔ yɛtɔɣa ka n ku yɛn zaŋ ʒili hali ti yiɣisi. Di pala kaman di yurilim n-nyɛ li. Wumma, to di saha maa di wuhimi ni doro m-mali a maa. Alaafee ka a ka maa. Naawuni mi ni nam doro maa, o namla di ti laa. Doro kam ni di ti laa. Baba m mi chaŋ ashibiti ni ka yɛtɔɣa shɛli n-nyɛ li. A yi chɛ li, m mali n kpeen so ni zaŋ a chaŋ o sani. Lala ti laa maa din yi polo. Oi! M baaba, amaŋmaŋa? Haba m baaba, nyini n-nyɛ musulimi ka dɔɣi ma musulimi, ka yɛlli ŋ-ŋɔ ti tib o ti paai ti, ka a ku chɛ ka ti bo a du shɛŋa m-pahi ti daadɔɣanim ni niŋda, ka ti yɛmi ni a zaŋ ma chaŋ afa yiŋa? Oi! To bilim ka a tɔɣisi kpe ŋɔ. Kai! Bilim ka a tɔɣisi maa. Ni yɛli ni m mali kpɛm maa, m bi yɛl a afa n-nyɛ o bee baɣa. To labira ta a ni yɛli shɛm maa, dɛde n-nyɛ li, afa n-nyɛ o. M bi yɛlimi ni n zaŋ a chaŋ baɣa yiŋa bee bukpahi yiŋa bee bumbɔni yiŋa. A mi Naawuni gba malila ninvuɣ shɛba o ni zɔri ba vi. Naawuni mali simnima ka a yɛn zaŋ a yɛlli nti paag o, ka o gba fabili sɔŋ a Naawuni sani, ka a bukaata ka di mali. Ŋuni n-tira lala kpɛm ka n yɛr a ŋɔ maa? Ŋuni n-tira? Maama. Kurugu. Wumma baaba ni yɛl a shɛm maa, Naawuni ninkurigu m-bala. O ni zaŋ zinli kam ti a, deemi li. A mi ni kaman o ku zaŋ a chaŋ ti niŋ binshɛɣu din bi niŋ. So o ni kul yɛl a shɛli maa, dol o yɛligu maa ka a bukaata bala Naawuni. Mba yidana, alaafee ka ti daŋ n-kpe ti ni kpe ŋɔ na la asibaasi ka ti na bi nyu koko. Afayili. Dagbaŋ kpamba n-yɛra, Naa yi ti nya ka pololi zɔri wuntaŋ ni, ni di pa o karitila shɛli. Ɛɛ, din tahi ti na maa pala yɛla ayi ni ata. Tɔ! N da pala m-bɔŋɔ. N din yuui maa a bi lan baŋ o mi. Tɔ! O daa yi bela shikuru. Tɔ shikuru maa o daa naaya ka niŋ amiliya m-be Benshee. Tɔ yɛlimaŋli o ni niŋ amiliya maa hal ti taana zuɣu nama maa di kani. Tɔ mɛ tɔ yɛlimaŋli afa yili beni din yɛn dɔɣim ŋun polo bukaata n-tɛha o naari yɛtɔɣa. Naawuni ni o nam puuni. Di zuɣuya o yiɣisimi ka min o zaa kana ti nya. To di kandina ka ti kana ŋɔ maa, yi yaa lihi ka ti nya nya din yɛn deei. Bayda, di pa taali lala bini maa ŋuna di nyɛla pini ka Naawuni zaŋ ti ma kamani di ni nyɛ shɛli ka bɛ zaŋ ariziki na ti ti o la. Dole. Dole. Di zuɣu n daa pun tumla di tuma di mi na beni dini bɔŋɔ maa. Di zuɣu n ni zaŋ li ti a ka a zaŋ li kuli. A yi zaŋ kuli a yɛn piila di dibata lɔhi kom ni ka o nyu. Daba ayi ka a lan pii dibata n-lɔhi kom ni ka o lan nyu. Lala ʒii buta. Gbahi yɛtɔɣa maa. Dole. Tɔ! Inshallah. N tɛha bini ŋɔ a yi niŋ lala na a ti kana ti ma lahibali man gba suhu ni paligi gba. Eh, ma din ka bi yɛli maa. Eh. Ko nyurila ŋun dolila ko gaɣili. Eh, inshallah, inshallah. Ma din nyɛ tin ku kana ti paaga. Eh. Bi mi ka nyɛ ŋuna a naari yɛtɔɣa. Naawuni gafara. N da pala chɛli kumsi. Eh, ti ni bɔri shɛli ni niŋ Naawuni yi kɔni. Ŋuni n-tira? A ku kamina ti za kpe a ko ka m bo a shee yuui shɛm. Wula bole muɣisa? Baŋ biɛbu, mani n-lan yɛn yɛl a binshɛɣu din muɣisi ma. Maa maŋmaŋ mi binshɛɣu din muɣisi ma. Zom Naawuni, a maŋmaŋ ku lihi ma ni n niŋ amiliya, di yuma a la m-bala maa. Ku lihi ma m mini ban niŋ amiliyanim doli taba. Bɛ shɛba dɔɣila buyi, butata, ka n ku beni ka pua ka binshɛɣu. Yuŋ yi doya n-ku tooi gbihi tɛha kɔŋko. Ninsal mi niŋdila amiliya bɔ zuɣu? Bia zuɣu ka nir niŋdi amiliya, ka a shiri ku yɛn niŋ amiliya na nti be nayili ŋɔ n-diri wahala shɛŋa ni bɛn diri ŋɔ maa, ka bi nyari bia. Maa maŋmaŋ mi ni di n-tɛhi ma. Yuŋ man nimbila bɔ m-bi gbihira. N zuɣu di tɛha m-mali ma ka n kana ti ʒi tia ŋɔ maa gbuni maa, di pala yɛtɔɣ shɛli. Ŋuni n-tira n foya yuui pam, amaa zuŋɔ ni yɛli shɛli maa mi ni din yi ku kɔɣiri bihiri zaaha ka niriba ku yɛra ti chaŋ ti nya kpɛm be kpe bɔmbɔnim zaaha n-yi bi zali bɛ nyaaŋa, a nyaaŋa ka n yi ku zaya. Dagbaŋ kpamba mi n-yɛliya ni a yi kɔhila a doro ka a ti la a yi punu, a mi ni a tamaha ŋɔ maa, a bi kpuɣiri tamaha maa, di nyɛla go galiga n-zaŋ tim mi na ka a ku n-ku. Di muɣisi ma pam. Ti mi ni yɛn be tiŋkpaŋ ŋɔ maa ka yɛn yɛri ni ti ku deei niriba yɛltɔɣa, ti ku wum m-bɔŋɔ yɛltɔɣa, di ti n-ti muɣisi ti. So man di yɛlimi ya, m malila m baɣa so. Baɣa maa kpɛm pam. Lala baɣa maa bibilifu n-ku nyɛ o. A ni nyu a ku tɛhimi o tuma, o tuma bi ŋmani o. Amaa o ni ku tum tuma, Naawuni gaafara nimpɔbibu ni neebu ti nyɛla ban yɛn kpe ti tab ni. N yɛm ya nimpɔbibu ni neebu, a nyɛla ŋun yɛn kpuɣi tamahi ya ŋɔ. Oi, baŋ biɛbu, a yɛla gbaai ma dabiɛm pam. A maŋmaŋ n-yɛri ma shɛm maa. Oi, baŋ biɛbu, so yi di yɛn yɛli ma lala, n naan yɛli ni ʒiri, amaa maŋmaŋ ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa din niŋ ma mi lahaʒibisi, ka niŋ ma gogaliga. A ba baŋ biɛbu, a mi ni ya ŋɔ mini a n-ku kpaŋsi adiini ŋɔ maa. A maŋmaŋ mi ni ya ŋɔ mini a n-kpaŋsi adiini. Lihimi ya ŋɔ paɣisara yaɣiya, amaa ti tab maa mini a kɔŋko m-puhiri jiŋli ka chani Jumaɣa jiŋli ni. Ka wula ka a ti yɛn yɛli ma ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa? A mi m malila n daalifa so ni zaŋ a chaŋ ka o ti niŋ adua ti ti. Ka n ti yɛli ma mi ni baɣa so a ba baŋ biɛbu. So yi di yɛn yɛli ma ŋ-ŋɔ n naan yɛli ni ʒiri shɛli a ni ti yɛli ma ŋɔ maa. Naawuni zuɣu a chɛ ka dabiɛm gbaai ma pam. Oi! Ŋuni n-tira pahi n suɣilo. Din muɣisi lan gba zaa ti yaɣi din ti nyɛ ni yɛli a maa. A mi tiŋkpaŋ ka ti be ŋɔ maa. Tiŋkpaŋ biɛhigu mi di bela di ko ka che fɔŋ ni. Bɛ ni kul yɛra chamiya ti niŋ ŋɔ, chamiya ti niŋ ŋɔ maa, a chɛrimi ka ti zaa, ka ti gba zaa chaŋ ti buɣisi li n-nya di ni nyɛ shɛm. Ka che yaa, bɛ ni tooi yɛri ka ti bi chani ŋɔ maa, tiŋkpannim ban dee bɛ ni tooi zaŋ li pahi n-nyo a dɔɣim maa n-sɔŋ, ka di kɔŋko chɛ ka a bi kpuɣiri puli. Dinzuɣu chɛɣu ti chaŋ ti buɣisi nya. Chɛɣu ti chaŋ ti gba cham ti zu dunia maa nyaaŋa nya. M pirima ka alaafee ki ti yi n zuɣu na la. M ba ba alaafee ka o bi lo bia ŋɔ. Ka n tuma lahi bela ya. M ba ba, Damba paɣa maa m-bɔŋɔ. Damba, yawa lan bia maa. O, n dɔn dam bia, saɣinlana. M ba baɣa, A daalibarika, tɔ. M ba ba, alaafee ka pa alaafee ka ti kana. Mɛ zaa mi ni Damba ni niŋ o amiliya, di danigiya na. Ka tamaha maa na ku kani, ka di yɛtɔɣa ka di muɣisi ti hal di nyɛ gogaligi zaŋ ti ti, ka n yɛl o, M mi zo m-bala, yoo chaɣ ti zona ti kpe a yuli, ya ka a lee tum tuma? Ka n zo maa dɔɣi kunfayakun. Man yɛn pun mi n tuma, m ba ni kul kani ka baɣiri ŋɔ zona ti kuli ma. Man bi tumla tuma ka di zaandi soli. To, n kul yɛli ŋɔ maa, n wumya, a bɛ ni zaŋ lɛhi ŋɔ pa n nyiŋgoli ŋɔ, n kul yiɣisi mɔɣu ni ka yɛn kpi nti bo tim maa biɛɣuni asibaashinsa m-mali li, ka nyin kana ti deegi. Tɔra ŋumbɔŋɔ ŋun ni lu ti di ti Naawuni maa, di bi tu ka o lan chani lala. Di zuɣu nyin sa n-kana ti deei li nti ti o, ka a baɣisi li niŋ koko ni ka o nyu, ka ti nya ni tamla Naawuni ni yɛn tum o tuma shɛm. Taɣibu ni taɣi. Kai to zafi ana marasa ko. N Duuma Naawuni, chɛ ka tim ŋɔ deei ma. N Duuma Naawuni, zalimi n nyaaŋa ka n di tim ŋɔ n-she alaafuu, ka goli ŋɔ ni ka n di n-kpalim goli ŋɔ. Ti shɛli a ni deei na maa dini kamani ni niŋ kom ni nyu puni ku kpiligiri maa. N pa shɛli din yɛn taɣim ma Naawuni yɛn yu ti maa din yɛn taɣim ma pahi su. Gbamo gbamo ʒim n yiro maa gbamo ka ti zuɣu chaashi. Gbamo tira tira. marasa ko. Ka di pa nyini ŋun tooi tum ŋɔ. N Duuma a ti ma pini n ni deei Dama a na ʒi kpe? Dɔk na ʒi kpe. Ka kpe maa wula? Ti di ti paɣa maa o malila puli chira anahi amaa Naawuni bi yuli ti puli maa o nyɛla miscarriage ka puli maa saɣim. Tɛha so ti zaŋ o mi kpe tiata nti niŋ o D&C. Ʒi shɛli din daa n-laɣim doya la ti yihi di zaa m-pa nya alaafee Naawuni yiko ni o nam puuni. Dɔk! Damba. A yɛn ni paɣa maa o niŋla puli chira anahi ka di saɣim kaa! N Duuma a ti ma pini n ni deei Wai afa yi di Naawuni zuɣu ŋun kam yɛli ni a bi mi tuma maa Di lan bi yɛli yɛlimaŋli. Tuma maa ŋuna a ku mi li mi. Man ni bɔra n na bi nya dunia, dunia yili man na bi nya afa ka afa yi di. A ʒiya a mini napaɣa de yi daa yɛn gabi ma maa dama yi daa yɛma ni bia maa ni o ka puli ka o ba ti zaŋ o na kaman lihi ka o nyɛla ŋun mali puu chira ata. To amaa di pa taali bee n daa lihi o ka nya o shɛm maa ka yɛn ni kai di duya ni puli maa m bali zali. Di zuɣu o mini dɔɣim bɛ niŋ tabi katiŋa. Lala ka ti daa niŋ o maa. To afa naɣibu ŋɔ n ŋɔ afa nim ka ti bɔra oi afa afa yi di chaɣ ti wum nyaɣisi. Ka di pa afa yi di ka ŋuni. Naam naam naam. Oi afa yi di. Naam. Eh di mala million million dibala ka a daa yɛli maa. N daa yɛli ni million dibaanu ko. O dibaanu ko. Yɛlimaŋli a mi ni tum tuma maa shɛm maa. Naam. Di niŋ ti nyaɣisim pam. Tɔ. Di zuɣu a mi n yɛn ti a la million dibanii. Asia. Naam, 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 naam. Dibanii ka yɛn ta. To. Afa yi di. Bambiɛbu, ti kpiya. Ti kpiya yee, ti kpiya. A bɔri ma mi ni bo? Nyam paɣisarili so ŋun zaya ŋɔ. Ŋuni n-kana ti vii gbuni shɛli wuhi ma, di zuɣu ka m boli a maa. Ɛɛ, a nya dee damba ba paɣ so ŋun be o dundɔŋ ni ŋɔ maa ni Alhaji Lukuman paɣa. Bɛ zaŋla bɛ noli naai taba n-chaŋ ti naagi afa so ti ni zaŋ dee wuni n-tiri chaŋ ni o ti tib o dɔɣim maa. To maa mi bɛ ni zaŋ bɛ noli n-naai tab maa, bɛ yɛlila naa ni afa so beni ŋun ni tibi wuni n-tir a. Wuni n-tiri mi bi nya kaman sokam yi yɛli wuni n-tir a, o ku chaŋ lala chandi shee mani. To dini n-nyɛ bɛ ni kana ti chɛ ka n zaŋ wuni n-tiri n-chaŋ maa, to o mi ni zaŋ binshɛɣu ti wuni n-tiri maa ti kpiya. N kpiya, n kpiya, n kpiya, n kpiya. To amaa Naawuni yi nyɛla nagaŋa, Naawuni yi nyɛla nagaŋa, o ni gahim suma ka chɛ biɛri. Kai to zafi ana marasa ko ka di anyini ŋun tooi tum ŋɔ. Nyɛ nyini. Niŋ n suhuro. A wun yabo di nyɛla de ŋuni n tiri puli ŋɔ saɣim ŋɔ zuɣu ka a kuhira. Mani ni damba ti niŋdi tundi kuhira. Di zuɣu nyin niŋ n suhuro ti ni mi ŋuni n tiri ni yɛn dɔɣi binshɛɣu ka di daanfaani nyɛ di daanfaani kana ti tabili ti bee anfaani shɛli ti ni mi o ni yɛn dɔɣi nyɛ binshɛɣu maa. Amaa nyin ni kuhiri shɛm maa bi mi anfaani shɛli din yɛn yi o nina. Ti ni yuuni anfaani shɛli din yɛn yi o nina, ti ni di tu ni ti kuhira. To di zuɣu niŋ n suhir o, a wumya bɔ? A wum bɛ booni ni wuni n-tir a, ti dini na be nyaaŋa. Di zuɣu niŋ n suhir o, Naawuni ni ti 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 dini. Sarki, naa n-deei suhigu ka binshɛɣu n-chaŋ n kuhiri ni kumdi kumdi shɛli maa. N yulila wuni n-tira, n yo hali n yo gari nyɛvili, n yo tabili o daŋ zaaha, n yo hali ka di ti ŋmanila ŋuni n-diri ya ŋɔ nam. Ka wuni n-tira ka ti zaŋ o zo n-gili puli ŋɔ niŋbu zuɣu, ka wuni n-tiri ti niŋ puli ŋɔ maa, ka po tia ni o ni yihi puli ŋɔ. Ka m balim o, m balim o, m balim o ti je, ka o zaɣisi ka yihi puli maa. Dini m-be n suhu ni ka n kuhiri maa ka bi ʒe. Baa n-zaŋ bindirigu tana zɔŋ ni. Kpɛm ti kpaɣi a bindirigu chɛma. Yaa yiɣisi chaŋ ti kpaɣi a bindirigu chɛma. Nyɛ yuuni ma. Ba, taali bɔ ka n tum a ba? A bi mi a ni tum taali shɛli. Yuri ni wula ka a lahi bɔri ni n wuhi a? N yu a hali ka yi ŋɔ zaa ti zuri nyaaŋa ni n zaŋla yi ŋɔ gbibila ka a niŋdi a yuri. N yu a nti kari tabili a yiŋnima. N mɛla yili zaŋ a bari ka a yɛli ma ni a bari bɔrila ma ka chɛ ni ka n ti o. Yi yɛli ma a naai ma ka n ti o. Ŋuni n-tiri a ni diri wahala shɛli maa zaa. N suhiri Naawuna ka damba gba suhiri Naawuni maa. Ka binshɛɣu zuɣu ka ti diri wahala maa, ka binshɛɣu mi zuɣu ka ti suhiri Naawuni maa. Suhirila Naawuni ni a nam zuliya nti di Yisa vuugi ka damba gba zani n zaashee maa, ka mali ŋun o gba ni sa yɛn vuui ka so zani o zaashee, ka ti di wahala ŋɔ maa zaa n-suhi Naawuni, ka Naawuni ti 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 saha n-wuhiri ti shɛhira ni binshɛɣu yɛn yina. Ka a chaŋ ti yihili. Oi, baaba! So yi di yɛn yɛli ma yɛtɔɣa, ŋun naan yɛli ni ʒiri, ka a ma nti yɛri ma lala yɛtɔɣa. Aba baaba, maa maŋa mi ni n gba zaa di bia wahala, ka mi ka a di yaaŋgi wahala. Hali man maŋmaŋ ni daa chaŋ ashibiti maa ka bɛ ti yɛli ni m malila puu, di daa niŋ ma mi lahiʒibisi. Mama maŋ daa bi mi shee dɔkta nim maa ni daa ti yɛli ma ni m malila pua. Baa maa mama mi ni doro maa n-chɛ ka di kana lala maa ka chɛ m mama n-ku di bia wahala ŋɔ ka ti mali puu ka chaŋ ti yihir o. Abba baaba. A noli mi ʒiri pam. Bɛ pun yɛli yi fɔmbihi yɛla. Yi ni kul be fɔŋ maa ni m-mali hal shɛli maa, yi ti kpe niriba ni, yi bɔri ni yi zaŋ lala halli maa kpe ti. Mali tuma m-bahi ka yi pun tumdi fɔŋ maa ni. Maa ka lala. Tɔ m bɔrimi ni n yɛl a ni be shɛli din sa neeri ŋɔ, m mi ni a ku lahi kpe yili ŋɔ. A wumya bebo? Man ni ku yɛl a shɛm m-bala, biɛɣuni sakahi maa ŋmana chɛ ma. Baba, ba ka lala m-bala maa, a mi li shɛm maa. N tuma deegi n suhu N zahalli la leela yɛlimaŋli Ka yi tooi zabi Ana marasa ko Ka di pa nyini ŋun ni tooi tum ŋɔ N Duuma a ti ma pini n ni deei Baaba na yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ka dabiɛm gbaai ma. O ni zaŋla bindirigu zali o zɔŋ ni ka kana ti yɛl o, Ya baaba, a yi zaŋ o bindirigu zali zɔŋ ni ka o yɛli ma ni n yiɣisi chɛ ma ka ku taai bahi n zuɣu n-ku turi ma. Di gbaai ma mi dabiɛm ka yɛli ma ni n kahimi n nɛma kuli ni Naawuni bi so shɛli din sa niriba ni o bi bɔri ni biɛɣu neei paai ma yili maa ni. Naawuni zuɣu n yɛli maa dabiɛm gbaai ma pam. Wuni chira, wom na ʒin yɛla lala bee o? Yi o na ʒin yɛli ma lala ŋuna, amaa dini n-lee gbaai ma dabiɛm maa. To a kɔbilli ka o yɛla maa. A tuma ni ka o yɛli lala maa. Ŋuni n-tira? Taali bo ka n tuma? Ŋuni n-tira? Taali bo ka n niŋ a n taali nyaa ni di sani? N taali nyaa ni di sani. Ka n daa bi bɔri ma maa, a daa bi a daa bi n chɛri ma ka n kuli lan kɔŋko. Ya n daa bi bɔri ma maa, a daa bi yɛri a wuli ma n daa je a ba ka force n daa nyɛli. Ee wuli n tira, zom duma naa wula yurilim ka a daa bɔri n ti yɔhi ti ni yɔli lala hali Naawuni zuɣu tuma zuɣu ka tiŋ ŋɔ zaa ka bi ti baŋ ni ti yura ka di ti ŋmanila nyin wuli n tira nyin lee nyɛ naa gba tiri ya ŋɔ. Ka zom Duuma Naawuni zuɣu ka di nyɛla ti ni niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa zaa ka shɛli zuɣu n-chɛ ka ti niŋdi li. Ŋuni n-tira ti niŋdi li mi n-daa dɔɣi bia ti ti kawai ti ni niŋdi bɔri binshɛɣu m-bala. Ka n Duuma Naawuni ti chɛ ka a zali puli ŋuni n-tira ka chani ti yihiri li. To di zuɣu n yɛn yɛl a mi, Naawuni zuɣu a saɣimmi n suhu pam, ka chɛ kaman ka di ŋmanila kaman ni niŋ yuun shɛŋa dunia yili maa zaa maa, ee suhupiɛlli shɛlikam zaa ha n-daa mali a vaali di labi. To di zuɣu man zala n woli man ni yɛla shɛli maa so. Di zuɣu bɛ so ŋun sa ku yɛn neei ŋɔ, ŋuni n-tira Naawuni zuɣu n-niŋ yɛda, sa kul kahi maa nɛma nyam Naawuni zuɣu n-kul lahi lab a ti mali kpalim ka chɛ ma. N daa bi tɛhi ni a nyɛla amaana diri. Naawuni ni bɔhi a ti ma. N chɛ a mini Naawuni, zaŋmi n gbali maa bahi. Zaŋmi n gbali bahi. Naawuni zuɣu n chɛ a mini Naawuni. Naawuni ni bɔhi. Kpe ka a yɛn zali maa m ba m-be dabba. shɛli din yɛn viinda ginda kaman n dini ŋɔ maa kpee. Sokam miri fa andunia puuni ka o ti pa o tɛ shɛli niŋ o suuni tɛ shɛli din yɛn viinda ginda kaman n dini ŋɔ maa kpee. Ŋun mi kuli ʒi o dazaba yɛm o tiba ka di yɛn kpɛbi. Ŋun mi kuli chɛ ka bɛ yɔhim o yɛm o yɛlli nyɛla o yɛlli. Dinim maa ti baŋmi ka baŋ lɔhi m paɣisari taba ka n yɛri ŋɔ kuyi waayi bɔn lee bala ka n suhuri ŋɔ ka chɛ ka bɔndali ka suhu yɛn paligi ka n gba gari n tam ni dunia pa ka m bɔrila amiliya niŋbu ni o niŋ li ʒini wum nyaɣisim ka bɔndali ka suhu yɛn paligi ka n gba gari n tam ni dunia ya bɔndali ka suhu yɛn paligi ka n gba wum n doo yili nyaɣisim n duuma kaman kuli suhura ya chɛ taali dunia ŋɔ ni. Sokam miri fa andunia puuni ka o ti bɔri ka shɛli niŋ o suhuni ka shɛli din yɛn viinda ginda kaman n dini ŋɔ maa kpee. Sokam miri fa andunia puuni ka o ti pa o tɛ shɛli niŋ o suhuni ka shɛli din yɛn viinda ginda kaman n dini ŋɔ maa kpee. Ŋun mi kuli ʒi o dazaba yɛm o Wala ya ka nyu la. Man chaŋ ti paɣiri ti ti dɛ ti nyu tam maa. Man ku gbami n-ti wum din kuhi ka wum din lu tiŋa. Di saha ka n guui duna dɛ soli maa zuɣu, solɔɣu maa. Ka n guui duna nimaani ti nya o ni doya. Ka n bol o, m bolindi o, o bi saɣira ka n bol o je ka ti kpuɣi o yɛltɔɣa n-zaŋ o n-lee kpuɣi o kuna ti ka che ni nya o shɛm maa dabiɛm gbaai ma pam. Puu ka o mali maa. N nyɛla puu chira anu. Wula puli? Man ni ku nya o maa ka m baŋ. Wula ka n niŋ hali ni ti ʒi kpe? N bia ŋɔ maa n-chaŋ pɔni ti kɔra ka ti wum a ni lu sochira maa zuɣu ka o che kɔbu maa ka guuna ti kpahi n-zaŋ a kulisi na ŋɔ maa. Ti mi yiŋ maa ku baɣila puu maa din nyɛ o zaŋ a kulisi na maa. Mi ni doya maa wumla a yi di yɛri yɛtɔɣa shɛli, ka n yɛn bɔhi a yɛnya n dii bi wum li mi viɛnyɛliŋga, ka n di yɛn bɔhi ka a yɛli ma a ni di yɛri shɛm. Oo, n yɛlimiya, yaa malila puli chira anahi. Fɔŋ ŋɔ zaaha man nyɛ paɣira so tɔɣim na. Hal so yi mali puli goli yiŋga gba, man mi li mi, yi ku nya a yɛn baŋ mi. Di zuɣu a mali puli chira anahi. Oi, m ma, ka laa ni tooi yɛli yɛlli ŋɔ? Dama yi niŋ kam, n yi da mini o baaba bɛ nini ku lan tiɣi ma. Paɣisaribila, pahi suɣir o, pahi suɣir o. Yɛlli kam ni nyɛ dooshee, a wum ya bee o? Yɛlli kam ni nyɛ dooshee, tinim mi a maa nyini bi mi ti. A jilima zooya pam, dama a yi da mini o ba zaa ti mi ba, nyini m-bi mi ti maa. Di zuɣu pahi suɣir o, di kuhira, a wum ya bee o? Pahi suɣir o. Ti bukaata din mali maa. Malibu ŋuna din mali ya. N waya yi mi binshaɣu. Din laɣinda kpe ŋɔ maa mi mi di chɛ ka ti pun laɣindi gbaari shaawara. Lala n-nyɛ li. Ka ti bukaata nim maanda. Di zuɣu yaa na vooi ya buni ŋɔ buyi ka ti naan tɔɣisi suhupiɛlli. Yi mi lahibali shɛli din beni? To, baŋ bɛbu, yɛlimaŋli n-daa puhi a tuma. Yɛlimaŋli a daa kpaŋ a maŋa n-ŋma ʒiri pa wuni n-tira. To, ka di niŋ ma suhupiɛlli. M ba baɣa gba saha n-daa puhi m ba baɣa gba tuma ka o kpaŋ o maŋa n-ŋma ʒiri n-saɣim bia maa puli maa. Ka di chibira. Ka di chibira. To, di zuɣu ti ni laɣim na kpe ŋɔ maa yaa, pumpɔŋɔ a daa yɛn a laɣiri maa. Miliɔn dibanu. Dibanu o tɔri pa taali. To baŋ biɛbu laɣiri maa m-bɔŋɔ man ku yɛn zaŋmi tahi maŋmaŋa ka a kalli biɛɣu n-deei ka to. Ti pahi di ban ku doya ŋɔ zuɣu ninvuɣ yoya ŋɔ maa Naawuni zuɣu ka bɛ bɔri ni bɛ ku ti daŋ maa. Bɛ ku ʒimi n-gbaari bɛ ni daa deei bɛ ni daa kul lan laɣim kpe ŋɔ shɛm. Ka o yɛli ŋun deei paɣira ka n-ka chɛ o bia n-zo zaɣibili maa. Ŋuni m-bala ka bɛ puhi o tuma ni o saɣim m paɣa maa. Zuɣu bahi tuma m-bala. Baba, Naawuni zuɣu mali tuma m-bala. Ni di niŋdi la ni ka ŋun n kuli murigi o nina ku n-do ka bɛ deei ni miri ma lala ni ka o mini bɛ oi na bɛ ku gbirimi ka ka deei ka bɛ ko ka taga ka paɣa maa mini dabba maa yina n-ti chɛ bɛ maa. Bɛ doo m-bala ka bɛ doya. Naawuni ni bɔhi a tima n-zaŋ a mi leei binyɛdalana ni kana tiŋkpaŋ maa ni m-bi nya so pala nyini n-nyɛ m ma bia ka n zaŋ a tabili m maŋa ka shɛhi ti yi ma mi zali sochira ni ka so ka nya ma to Naawuni m-bɔhi a tima maa ka ni yɛn yɛla shɛli Naawuni n-chilim ma ka a ti do do shɛli a ni do ka naɣila ʒiri ka naɣila n daa bi zaŋ la musulinsi soli zuɣu n-gbuba shee shee na so na so kɔbi o tib o zuɣu bahi. Dɔɣim baya nyini n zaŋ a maŋ pahi ninvuɣ yoya ŋɔ zuɣu ni yi ku n daŋ a nyɛ di nyɔri Dagbaŋ bi ŋahiri bi ŋahili Naawuni biri shɛli ni din ka a yɛn kpi. A ni zaŋ amaŋ pahi ninvuɣ yoya ŋɔ zuɣu ni ku n daŋ maa, a bi nya Naawuni ni yo a samli. To amaa n lee bɔrimi ni n yɛli yi zaa sa ti yi kuli yiŋa, yi zaa nya binshɛɣu din niŋ. Yi nya do shɛli bɛ ni doya ŋɔ maa, ti yi kuli yin yɛli ya yiŋa, sokam ŋun kam sa ti pa puɣisi bɛ ni buɣisi binshɛɣu ŋɔ maa, doo ŋɔ ti tibi ka lala nir yɛn dɔɣi. Zuɣu ni mali lahiba shɛli ti ya Damba chɛ ka n yɛla, sandaani maa ŋɔ a ti pun naai li la yuŋ ni.